Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Badabuh ayah di Sirasa Salu Manyalu lereng Marapi, turunlah ayah kalau buat dalam. Jo salam kita mulai ceramah, tanda kita basanang hati, silaturahmi kita balik jo jemaah Masjid Istiqomah Jorong Gunung dalam kenegarian Tanjung Alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang berhormati ongku-ongku, buya-buya, suluh bendang dalam nagori, suluh nan indak kunjung padam, kapoi tompek batanyu, kapulang tompek babarito, nan runciang indak mencucuk, nan tajam indak malukoi. Ayah jani tapian suci minuman anak di nagori. Yang berhormati ongku-ongku, datuk-datuk, nenek mama, nan godang basah batuah, nan godang babingka tanah, nan basah balingkah awah batuah alam Minangkabau. Tarui kepada cadik pandai pamuko-pamuko masyarakat kami. Kayu gadang di tengah koto nan bahurek bahaka tunggang babatang badaun rimbun nan babungo babua labek. Ureknya tunggang cukam kabumi pucuk bulek cewang kalangi. Nan badahan cupak jo gantang barantiang barih jo balabe babungo rimbun de adat babua katonan bana. Yang berhormati ibu-ibu kami, bundo kanduang limpapeh rumah nan godang sumarak anjong nan tinggi. Cahayo rumah selendang dunia sumarak jorong gunung dalam nagari Tanjung Alam. Semoga kita kasadonyo selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sesuai jo janji nan bakarang, yaitu judul pengajian kita pada malam kini ko, yaitu adat basuri batuladan. Jadi di dalam adat Minangkabau ada namanya uku jangko nan selapan, ada perjalanan adat nan selapan. Uku jangko nan selapan adalah pedoman hidup orang Minangkabau. Sedangkan perjalanan adat nan selapan adalah sesuatu yang mesti dilaksanakan. Salah satu dalam perjalanan adat nan selapan ada namanya adat basuri batuladan. Apa suri tauladan? Adalah contoh yang baik dalam kehidupan kita. Karena adat kita tabagi ampe, ada adat nan sabana adat. Ada adat yang diadatkan. Ada adat yang teradat, ada adat istiadat. Yang pertama adat nasabana adat. Adat nasabana adat itulah agama Islam. Itulah sondi daripada adat Minangkabau. Itulah yang dikatakan adat babuhu mati. Anak si cerek dalam padi, babua batangkai-tangkai, masaklah buah kaduanya. Kobek salili babua mati. Indak surang juanan kamongkai, antakok kiamat nang katibo. Itu artinya adat nasabana adat. Itulah agama Islam. Itulah sondi daripada adat Minangkabau. Adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Maka dalam hal itu
yaitu adat basuri batauladan. Suri tauladan kita nan pertama adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Allah SWT yang mengatakan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Sungguh telah ada bagi kalian pada diri Rasul itu kece Allah suri tauladan yang baik bagi orang yang mengharapkan perjumpaan dengan Allah dan hari akhir, dan mereka banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka suri tauladan kita nan pertama adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah itu suri tauladan bagi kita adalah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa begitu? Karena mereka itu adalah umat dan pertama dalam Islam. Umat pertama adalah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka adalah orang yang terbaik setelah Nabi dan Rasul. Sebutlah seluruh Nabi dan Rasul. Setelah Nabi dan Rasul, orang terbaik adalah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingganya kata Nabi, alaikum bis sunnati wa sunnati khulafaur rasidin al-mahdiyyin min ba'di. Hendaklah kalian berpegang dengan sunnahku dan sunnah khulafaur rasidin. Itu para sahabat itu yang mendapat petunjuk setelahku. Itulah para sahabat Nabi. Itulah orang-orang yang terbaik setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau bagi ibu-ibu, suri tauladan yang baik adalah para sahabiat. Itu sahabiat, yaitu sahabat-sahabat wanita di zaman Nabi. Aku suri tauladan kita ibu-ibu. Bagi ibu-ibu kah? Suri tauladan ibu. Pada malam kini itu kita sebut, yaitu salah satu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu Abu Talhah. Siapa Abu Talhah itu? Yaitu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu yang di Madinah. Beliau termasuk kaum Ansar. Kaum Ansar. Nah, kaum Muhajirin artinya sahabat yang datang dari Makkah berhijrah ke Madinah. Sementara kaum Ansar sahabat yang menyambut kedatangan sahabat yang datang dari Makkah. Namanya kaum Ansar, orang Madinah. Jadi salah satunya sahabat yang di Madinah itu bernama Abu Talhah radhiyallahu an. Istri beliau, bini beliau adalah Ummu Sulaim. Ummu Sulaim itu sahabiat Bu. Artinya sahabat wanita di zaman Nabi. Sahabat wanita di zaman Nabi. Itu contoh lo ibu Bu. Suami pertamanya Ummu Sulaim itu yaitu bernama Malik. Malik, siapa namanya Bu? Malik. Malik bini suami pertama beliau. Dari pernikahan beliau dengan Malik, dapatlah seorang anak laki-laki yang bernama Anas. Dikenal dengan Anas bin Malik. Anas bin Malik itu salah satu sahabat yang banyak meriwayatkan hadis dari Nabi. Beliau banyak meriwayatkan hadis dari Nabi. Karena beliau itu hidup bersama Nabi 10 tahun. 10 tahun. Ketika Nabi hijrah ke Madinah, para sahabat yang di Madinah itu banyak memberi hadiah kepada Nabi. Sebab Nabi kan tak menerima sedekah dah Pak. Tak boleh Nabi dan keturunannya menerima sedekah dah. Tak boleh menerima sedekah Nabi dah. Sahabat-sahabat boleh. Tapi Nabi tak boleh dah Bu. Nabi hanya menerima hadiah. Maka ketika itu sahabat memberi hadiah kepada Nabi. Ummu Sulaim tidak ada nak nyuagi hadiah dah. Tak ada nyuagi hadiah dah. Apa kecilnya ke Rasulullah? Itu sahabat-sahabat memberi hadiah kepada engkau ya Rasulullah. Ambo tidak ada dah.
ambo hadiahkan saja anak ambo ke engkau Rasulullah. Namanya ama Anas. Anas nama anaknya. Umur 10 tahun ketika itu baru akan cerdas Ummu Sulaim kokoh. Dicariannya kawan anaknya manusia yang terbaik. Siapa yang terbaik itu, Bu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia yang terbaik semenjak dunia diciptakan Allah sampai hari kiamat. Nabi Muhammad lah sallallahu alaihi wasallam manusia yang terbaik. Kecerdas Ummu Sulaim kok. Nyo hadiah anaknya ke Rasulullah. Anaknya kok laki-laki namanya Anas, umur 10 tahun. Di kawannya anaknya juga manusia terbaik. Enggak cerdasnya kok, Bu. Jadi ibu-ibu yang cerdas tu mah ditulus seharusnya, Bu. Jadi cariin anak awakku kawan yang terbaik. Sebab kawan itu nyo mencari akhlak kawannya beko tu. Sementara anaknya nyo kawankan ya Rasulullah. Kan cerdasnya tu, Bu. Ambo hadiah anak ambo kepada engkau wahai Rasulullah. Jadilah nyo pembantu engkau. Sehingga nyo diterima oleh Nabi 10 tahun Anas bin Malik hidup bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga nyo akhlak Nabi nyo contoh tuan. Perbuatan Nabi nyo contoh tuan. Ucapan Nabi banyak nyo donga. Sehingga nyo beliau banyak meriwayatkan hadis dari Nabi. Sampai umur beliau 20 tahun Nabi lah wafat. Sehingga nyo Anas bin Malik kok kek batanyo dek sahabat-sahabat setelah Nabi wafat. Sebab nyo banyak meriwayatkan hadis dari Nabi, banyak menculik perbuatan Nabi. Kemudian Ummu Sulaim ko setelah suami beliau meninggal, beliau menikah balik. Siapa suami beliau yang kedua ko? Bernama Abu Talhah. Abu Talhah. Siapa namanya, Bu? Abu Talhah. Abu Talhah ko orang terkaya di Madinah. Orang paling kaya di Madinah. Tetapi Ummu Sulaim ko menerima Abu Talhah jadi suami kedua ko. Dak dek kaya dah, Bu. Onyo dek le kaya itulah suami awak. Nak tadi nak anak awak beko, awak jando ko. Ndak ada itu dah. Apa kata Abu Talhah? Wahai Ummu Sulaim, ambo lamar engkau apakah dengan dunia putih atau dengan dunia kuning? Apa kasihnya itu, Bu? Apakah dengan perak maharambo untuk engkau ataukah dengan emas? Tuan. Siapa wanita nak suka jome, Bu? Tak ada, Bu, tak ada tu dah. Diuji ameh ju api kecik orang tua. Diuji perempuan ju ameh. Apa dia tu? Kadang dia ameh lupa nak lain tu. Ada suami ketika ameh 2 juta dulu, harga gini kalau mahal ameh. Apa piti 2 juta kau dia nak kita beli dirapik anak-anak bagai. Wak sepeda lah apa kecik anak. Anak-anak celai TV lah beli pa. Atanya lah ke bininya. Adik-adik ke bali. Ome lah dah. Kan you suka ibu-ibu jomil. Kau atuk kita tumbuk lubaan. Atuk awak lah bocor. Hari ke puasa. Waktu itu yo ya dah. Lupa bagi atuk bocor dia nak beli ome. Tapi Ummu Sulaim tak mau dia itu dah, Bu. Kecik Ummu Sulaim, jangan engkau lamar ambo dengan ameh atau dengan perak wahai Abu Talhah. Tak itu ambo suka dah. Apa tak suka engkau? Islam engkau wahai Abu Talhah. Cukuplah Islam itu mahar bagi ambo. Sehingga maharnya Abu Talhah ko untuk Ummu Sulaim, mahar yang paling godang di dunia ko adalah maharnya Abu Talhah. Ijab kabulnya, Bu, dengan walinya Ummu Sulaim ko, ku terima nikahnya Ummu Sulaim dengan maharnya Islam aku tunai. Tu mahar. Waraka godang mahar tu. Islam maharnya. Itu Islam maharnya, masuk Islam Abu Talhah ko. Setelahnya Islam, Pak, kau suri tauladan bagi kita, Pak. Ndak tanggung keislamannya dah. Solatnya jago. Tak pernah tinggal solat, tak pernah lalai solat, tak pernah tinggal solat berjemaah. Itu baru Islam baru tu. Nanawa Islam sejak kene lah ya, Pak, ya. Aduh, jangan tinggal solat. Sejak kene awak Islam lain. Tetapi aduh jangan lalai solat.
Ada je anak kita nak solat sekali sepakan hari Jumaat saja. Ada nak solat sekali setahun hari raya aja. Apa tukik engko pia nak tanggung tu dong. Pai sembahyang raya. Apa kau sudah raya nak sembahyang le. Awak mengecen adai pasal di sarak. Sarak pasal di kitabullah. Abang-abang je tu. Tapi kadang-kadang sembahyang sekali sepekan. Sembahyang ada sekali setahun. Ada seperti itu dosa-dosa kita. Mudah-mudahan kita lain tak masyarakat Tanjung Alam Nagak Jorong Gunung insyaallah lai tajago salat jemaahnya. Abu Talha baru Islam saja tak tinggal salat jemaah dah. Tak tinggal salat jemaah dah. Bahkan saki anak beliau beranak beliau je Ummu Sulaim, Abu Umair nama anaknya. Terkenal tu dalam hadisnya ketika mati buruangnya, wahai Aba Umair, kata Nabi, apa yang dilakukan oleh Nughair. Aba Umair tu anak dari Abu Talha. Ketika kene anakku demam panih menggigih angin pada anaknya tu. Menjelang Isya tu, wahai Muslim, jago anak kita ambo pergi solat Isya dulu. Tak tinggal solat berjemaahnya. Sadang dia solat Isya. Dan Ummu Sulaim kan perempuan boleh solat di rumah bu. Boleh wanita solat di rumah bu. Kalau ke masjid ibu tidak baju dah. Tapi kok di rumah tidak balo dah. Ibu-ibu boleh solat di rumah. Tapi kalau laki-laki wajib solat di masjid pak. Tidak boleh wak solat di rumah tu. Laki-laki. Pak laki-laki kau solat di masjid. Apa wak layak wak lah godang-godang. Kita sudah besar-besar ini pak. Tidak boleh wak solat di rumah lain anak-anak. Kita lah orang godang solat di masjid. Jadi Abu Talha pergi solat ke masjid. Ketikanya solat di masjid bu, meninggal anak beliau ke bu. Aba Umair ke meninggal. Apakah panik Ummu Sulaim? Indah. Begitulah sahabiat tu togu hatinya bu. Togu hatinya. Sabarnya tu seperti karang di tengah lautan. Tak goyah imannya dah. Sabarnya. Nyomandian jenazah anaknya tu. Nyomandian jenazah. Nyo kapan ni jenazah anaknya? Nyo letak nyo kamarnya sebelah. Lah pulang suaminya bu. Nyo mandi. Barasi-barasianya. Nyo sambui kedatangan suaminya balik solat berjemaah. Sesudah itu makan dulu dah. Makan udah dulu. Makan. Sesudah itu di malam hari itu nyo pakai baju yang ancak banah. Sonang hati suaminya mencaliat. Kau sahih hadisnya kau pak? Hadis sahih disebutkan dalam hadis sahih kau? Kisah kau? Sesudah itu di malam itu yaitu nyo gaulilah istrinya. Sesudah itu datang malam nyo kecian ke Abu Talha kau di Ummu Sulaim. Wahai Abu Talha, bagaimana pendapatmu seandainya seseorang meminjamkan barang kepadamu? Nyo solang barang ke engkau. Kini nyo ambil barang tu balik. Nyo jopui. Bah, lena mo engkau balian. Bah kan indak wahai Muslim. Orang mau nyolang barang ke awak. Diambil nyo. Tentu rela awak magi. Wahai Abu Talha. Allah Ta'ala telah menitipkan anak kepada engkau rezeki. Anak. Yaitu Aba Umair. Kini anak engkau lah wafat. Lah meninggalnya. Terkoju Abu Talha abah. Banyak dari tadi bahasa buin kamu. Banyak dari tadi pakai cien kamu. Tak kau juiknya. Lah sudah nyugauli istrinya. Baru disabuin dia. Sesudah itu. Painya solat subuh. Anda lo tinggal solat subuhnya dah pak. Pai berjemaah aja nya. Sudah solat subuh disabuinnya ke Rasulullah. Anak ambo sakit tadi malam sudah meninggal. Lah di kapan ibu pada istri ambo. Lah dimandikan jenazahnya. Nyo kecian lah tengah malam setelah ambo gauli istri ambo. Bau nyo kecian. Apa kata Rasulullah? Sesungguhnya istri engkau seorang wanita solehah. Semoga Allah berkahi pergaulanmu tadi malam. Kemudian pagi hari itu dikuburkanlah jenazahnya Abu Umair, anaknya tadi. Kemudian 9 bulan setelah itu Ummu Sulaim pun melahirkan seorang anak laki-laki. Maka disebutkan di para ulama di kalangan tabi'in, anaknya Abu Talha setelah itu
yaitu menjadi anak yang soleh. Lebih baik daripada anaknya yang meninggal dulu leh. Bahkan cucu-cucunya Abu Talha menjadi panglima-panglima perang, penghafal-penghafal Quran sadanya. Jadi ibu-ibu dah tu suri tauladan tu bu. Wanita penyabarnya. Ali ketolok dia awak mode tu ada buat. Ni kan tolok kita buat tu. Meninggal anaknya, hanya tetapnya nyolayani jo suaminya nya. Makannya nyoba rapi-rapi jo nya dak suaminya, dak paniknya. Mungkin kok tiba di orang awak meninggal anak berkojab suami ke sok mesoji. Udahnya anak lah pak. Anak lah meninggal. Mungkin baru ori-ori kan. Calik dia buat adat basuri bertoladan bagi kita tu pak. Kemudian dalam hal kedermawanan, dermawannya Abu Talha ko bu, pak. Kita bacaan hadisnya. Kece Anas bin Malik ketika turun ayat surah Ali Imran ayat 92. Bisa pak calik tu mungkin dia apa lah ya apa ayat Qurannya. Surah Ali Imran ayat 92. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Lan tanallul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sekali-kali tidak kamu akan mencapai kebaikan sampai kamu mengimpakkan harta yang kamu cintai. Nah, jadi kalau kita kabai impak pak, harta nan paling kita sukoi, kita impaan. Ibu ya, syukurlah awak diagi orang nan mode itu kau saya diagi kawak syukurlah awak. Mana nan mode itu lo awak gen kau wang. Kadang kau piti di wang awak kai, la cayu piti tu, la goca piti tu. Boleh kan SPBU ke minyak dok lomu orang ni mulai. Gen kau soji kau. Kau mau soji bagian ni pula. Tak kan dapat pahala awak do kerja Allah. Celilah kisah Nabi Adam, putra beliau Habil dan Qabil. Si Habil diterima korbannya dari Allah. Si Qabil tidak diterima dari Allah. Karena nyomagian harotonya tu hasil taninya nan dak elok. Kok jaguang nan diulek atau nan nyagian. Dek si Habil nyagian kambing nan paling rancak. Aku nan diterima korban dari Allah. Betul sedekah. Kau bakal bahagia awak nan elok agian. Anda nak pakai baju kau lain, tak elok lah yang geng uang. Dia awak saja nak pakai le bu, itu kau geng uang. Dan tak kena diterima pahala, tak kena diagi pahala dari Allah dapat. Jadi ketika turun ayat itu pak, tak akan dapat kebaikan di kalian do sampai kalian impakkan harta yang kalian cintai. Kecil Anas bin Malik, Anas bin Malik anak tiri dari Abu Talha. Anak dari Ummu Sulaim tadi ya. Kecil Anas bin Malik yaitu karena Abu Talha aktsarul ansar bil Madinah, yaitu malan min nahal, adalah orang yang terkaya di Madinah, yang banyak kebun kurmanya. Abu Talha ini porak kurmanya banyak, orang paling kaya di Madinah. Ketika turun ayat itu, wa kana ahabbu amwalihi ilaihi Bairuha, kebun kurma yang paling suka itu kebun yang di Bairuha. Wa kanat mustaqbilatal masjid, kebun kurma itu dokek dengan Masjid Nabawi. Keliling Masjid Nabawi itu kebun kurma Abu Talha itu dulu. Kemudian wa kana Rasulullah SAW yadkhulaha, sering masuk ke kebun kurma Abu Talha itu. Wa yasrabu min ma'in fiha thayyib, yang Nabi sering minum mata air di dalam kebun kurma itu. Punya mata air dalam kebun kurma itu pak. Orang karancak kebun kurmanya tu. Berkata Anas, qala Anas, falamma nazalat hazihil ayah, ketika turun ayat surah Ali Imran yang tadi, ayatnya lan tanal birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tak akan dapat kebaikan di kalian do sampai kalian impakkan harta yang kalian cintai. Ketika turun ayat itu, qama Abu Talha ila Rasulullah SAW, maka menghadaplah Abu Talha kepada Nabi, maduknya ke Nabi.
Ya Rasulullah, wahai Rasulullah kecil dia. Yaitu Inna Allah Ta'ala anzaha alaika. Sesungguhnya Allah telah menurunkan ayat ini kepada engkau. Itu surah Ali Imran tadi. Lalu kecil dia, wa inna ahabba mali ilayya bayruha. Kebun kurma na nambo cinta itu kebun kurma bayruha yang dokek Masjid Nabawi itu. Kemudian wa innaha sadaqatullah, ambo sedekahkan kebun kurma itu ya Rasulullah. Nyesudukkan kebun kurma nolowe itu. Bara dermawannya itu Pak. Anak kata Allah gitu saudara. Itu kebun kurma awak yang paling rancak. Nan di kota bololo tak ada dokek Masjid Nabawi. Itu nanyo sedekahkan. Arju birraha wa zukhraha indallah. Ambo mengharapkan kebaikan dan tabungan di sisi Allah di akhirat. Kemudian fadoha ya Rasulullah haitsu arakallah. Maka salurkanlah sedekahku itu sesuai dengan petunjuk Allah. Faqala Rasulullah menjawab, bagus kecik Nabi. Ancak bona kecik Nabi. Zalika malun rabih kecik Nabi. Ini adalah harta yang paling menguntungkan kecik Nabi. Wa qad sami'tu ma qulta. Ambola mendonga apa yang engkau ucapkan. Lalu mendonga tu mak kecik Nabi. Wa inni ara an taj'alaha fi aqrabin. Kini sedekahkanlah kebun kurmamu itu kepada sanak familimu. Jadi sedekahan utama tu Pak, kadu sanak awak utama dulu Pak Bu. Sedekah oleh banyak piti ibu kok kabar sedekah ibu disuruh dek Nabi sedekah dulu kadu sanak awak. Kakak kerabat awak, kakak awak, kadi awak. Kok dek apa kakak menakan awak. Kok susah duitnya jangan ke orang lain dulu. Nabi nyuwan ke Abu Talha pada itu. Sedekahkanlah kebun kurma itu Abu Talha kepada karib kerabat. Af'alu ya Rasulullah. Aku akan lakukan ya Rasulullah. Faqassamaha Abu Talha fi aqaribi. Maka Abu Talha bagikan kebun kurmanya kepada sanak familinya. Kemudian wabani ammi dan kepada kemenakan-kemenakannya. Jadi dermawannya Abu Talha tu Pak. Ikut dermawannya Abu Talha. Bersedekahnya. Nyagian ke sanak familinya. Kita mau itu bulu andaknya orang Minangkabau batu makasih ambo dek itu karena di Minangkabau kok kini banyak penyakit riba. Iya Pak riba masuk kampung kini banyak. Ada yang namanya mekar. Ada ya Bu itu nama riba gini. Riba kok orang pinjam babungo kok Bu pinjam babungo. Ada namanya mekar. Ada namanya Pancasila. Pancasila kan semua. Apa dek tajatuh do sanak kita ke ken. Ndak ada alasan kecuali dek susah duit tu. Do sanak lai kayo tapi tak nak membantu. Akhirnya do sanak awak jatuh kariba. Kadang-kadang nyuka masuk sekolah anaknya bagai piti ndak ada. Do sanak lai kayo tapi ndak ada nak nombor membantu Jadi kok lai kayo kita bantu do sanak kita sama dia Abu Talha ko ada basuri betuladan ko Pak. Dalam cupak dan piawai dikatakan itu yaitu kok sakit silau menyilau, kok mati janguak menyangguak, adat indah basilang tenggang kan ya itu ya Bu lain itu kecil Ibu basilang tenggang awak kok indah penuh kate penuh ke bawah ubara kebutuhan anak kini kau anak ke sekolah ya kabaya iyo dah ambo bantu dua tu ya. Dosa anak yang lain bantu lo dua tu. Dosa anak yang lain bantu lo tiga tu. Akhirnya dosa anak ko ndak jatuh ke ribanya do. Tu malunya menyolang ke riba. Sogan awak menyolang piti ribanya dosa anak awak lain menolong awak. Kau disolang lo riba beko bongi dosa anak awak lain membantu. Begitu sehalusnya di Minangkabau. Sehingga di Minangkabau dahulunya ada rangkiang di rumah gadang, iya Bu rangkiang ke lumbung padi, iya Bu Lai ada rangkiang di negara kita yang alam gini Bu. Lai Pak.
Lai katnya. Mau yakin lai. Isi kau dah ada leh. Isi kau dah ada leh. Lumbung padi tu lai ada je. Isi tak ada leh. Dulu ada isinya tu. Ada rangkiang si tinjau lawi. Ada rangkiang si bayau-bayau. Ada rangkiang si tenggang lapar. Untuk apa gunanya tu? Untuk membantu. Rangkiang si tinjau lawi. Apa gunanya? Untuk mengirim anak-anak kemenakan pai sekolah agama. Pai sekolah agama. Dulu kan surau, kini pesantren namanya ya. Pesantren gua godang biaya apa? Jadi swasta anak-anak awak lai ada nanomu sekolah agama. Tapi orang gaiknya tak mampu doh. Kita bantunya. Kau dah ada mana lai pada rangkiang si tinjau lawi. Kini maknanya saja kita jalankan. Piti kita kan ada. Iyo ke sekolah ke pesantren anak, aku ambo bantu seuta. Aku ambo bantu matui. Akhirnya sekolah lah anak awak ke pesantren. Tumbuhlah beko di negari kita ulama-ulama. Sebab barokahnya negari ko dek banyak ulama. Sebab ulama itu kecek Nabi didoakan dek somuk-somuk di dalam lubang. Didoakan dek ikan-ikan di dalam air. Itu dek banyak di Minangkabau ikan dulu. Sungai-sungai ketek-ketek ikan tu. Ikan kapore. Ni tahu ibu ikan kapore? Kini lah do sobok leh pak. Carilah do sobok leh, tak tahu ke ikan kapore itu kini leh. Ada leh. Ada ikan tali-tali kene-kene kadang-kadang kelingkiang kuah balang-balang. Ada udang. Ada ikan puyuh. Ikan puyuh saya tak suruh gini leh. Betul barokah negeri Minangkabau ko dulu. Kenapa? Karena di Minangkabau dulu banyak ulama. Ikan-ikan dalam air pun soto mendoakan. Kini dia nak ada, dia nak berkurang ulama tu ikan tu memang hilang saja lah. Tak ada negeri doanya lah. Jadi nak bangkit subur negari Minangkabau balik, tumbuhkan para ulama. Kita bantu anak-anak kita untuk sekolah agama. Ke pesantren-pesantren. Jadi buya, jadi ulama nya biswa. Awaklah meninggal. Mendoakannya sampai pahala kawak tu pak. Bacalah sejarah Mahmud Yunus. Mahmud Yunus ko orang Sungayang Batu Sangka. Namanya Mahmud, ayah beliau bernama Yunus. Amak beliau bernama Hafsah. Ibu juga pak beliau tak mampu dah pak. Susah duit. Tapi mama beliau Datuk Sinarosati dari suku Caniago, Layu Wang Kayu, pedagang di Batu Sangka. Kecik Datuk Sinarosati, wahai Mahmud, pailang sekolah agamu, utang lainomu, ang jenius. Utak kau kan tingkit-tingkit belum pak? Ada yang paling tinggi jenius. Di bawah jenius berlian. Di bawah berlian superior. Di bawah superior cerdas. Kita mungkin lain cerdas ada orangnya. Di bawah cerdas normal. Di bawah normal debil. Di bawah debil imbecil. Di bawah imbecil idiot. Kau di bawah sekali utak tu. Wajah sama tu orang-orang tu ni. Kalau nanti ke idiot tu. Mirip tu ada orang nanti. Jadi nanti ke utaknya si Mahmud pun jenius. Di sekolah dari mamaknya ke surau, yaitu Muhammad Toy Umar di Sungayang. You mana sontiang nilainya kumlot kalau masuk ininya. Diajar cik lah dapat dua deh. Codi utaknya. Sampailah mama beliau menyingolan kemanakan beliau ke Mesir. Dapatlah gelar doktor, bahkan profesor, Dr. Mahmud Yunus. Carilah kamus Mahmud Yunus gini, terjemahan Quran Mahmud Yunus. Dibaca doang sampai gini kan. Bara mengalir pahala ke Mahmud Yunus tu. Bara lo mengalir pahala ke mamaknya tu. Mamaknya namanya Ngolan dulu kan. Carilah dia pak tu. Jadi dermawan kuah luar biasa pahalanya bapak dan ibu. Qaribu minallah, dokek dengan Allah. Qaribu minan nas, dokek dengan manusia. Qaribu minal jannah, dokek dengan surga. Ba'idu minan nar, jauh dari neraka. Orang sampili, orang ceke, ba'idu minallah, jauh dari Allah. Ba'idu minan nas, jauh dari manusia. Ba'idu minal jannah, jauh dari surga. Qaribu minan nar, dokek ke neraka. Jadi awak ko yo dermawan lah awak. Contohlah sahabat-sahabat, jangan ceke awak.
Kadang-kadang ada orang awak cekik. Jambu lah masak, minta jambu cik tek. Dia kata kenek lu masak lai. Dia oyo dia preman tengah malam. Bongi orang kawak. Ada orang minta cik ni. Dermawan lah awak. Tuan, di dahulu di Minangkabau rangkiang Siti Jaulawi, rangkiang Siti Tenggang Lapa untuk membantu anak kemenakan yang susah hidupnya. Bahkan padi setiap panen dulu. Itu pasedokan kat sakaruang dia orang tu. Ka masoji, ka surau, ka guru mengaji, kok sampai senisab, bakal keluar zakatnya tu. Sehinggonya padi di Minangkabau dulu subur. Apalagi daerah Tanah Datar kok. Tanah paling subur mungkin ambo yakin ambo Tanah Datar kok paling subur. Ya mana rancak negari Tanah Datar kok. Niat mak sagodang-godangnya. Pak tuan. Sagodang-godangnya calilah. Mulai dari apa tu dari barulah tungka tu. Bahkan tungka tu dahulu masuk Tanah Datar kalau dalam sejarah Minang tu. Tungka tu, tungka setuju tu masuk Tanah Datar dulu. Kini dah masuk 252 je kan. Colik rancak sawahnya basusun-susun, bajojang-jojang sampai ke Berula, sampai Tanjung Alam. Rumah-rumah gadangnya masih rancak. Rangkiang-rangkiangnya masih rancak. Sampai ke Ati, sampai ke Gurun, sampai ke Limu Kaum. Sawah yang lowe-lowe. Masya Allah, ranah Minanggo. Wajar saja pusat Minangkabau keluar Tanah Datar dahulunya. Siko dahulunya. Keturunan raja-raja Minangkabau tu Pak. Orang-orang yang elok-elok, orang yang jenius-jenius, orang yang cerdas-cerdas. Bahkan banyak para ulama-ulama dari Tanah Datar kolah. Bahkan Haji Sumania itu dari Tanah Datar itu Pak. Itulah yang menyepakat, membuat kesepakatan adat basandi sarak basandi kitabullah. Masya Allah ranah Minanggo, Tanah Datar apa lain pada khususnya. Mudah-mudahan Pak, jadilah suri tauladan kita Rasulullah, para sahabat, kemudian tumbuhkanlah di negari kita para ulama-ulama, didik anak-anak kita tahu jo adat, tahu jo agama, dan jago anak-anak gadis kita jangan sampai rusak di budaya. Itulah Bapak dan Ibu hamba Allah berbahagia, kaji kita pada malam ini ko. Semoga ada manfaatnya. Ada yang kaditanya Mbak kecil ustaz kita tadi Bu, lain ada dah. Kalau ada lain cukup rasanya. Lain cukup ya. Anggo itulah dulu. Itulah dulu. Banyak siriah di balai, segitulah saja dalam cerano. Banyak orang nan pandai, segitulah saja dari ambo. Kalau lawah di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabia. Jika gawah indak tatimbang, jika doso ampunan labia. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.